dilaya long JCB lapen skuti ka chetonga jok inut areng ahu kiso. Mahamaya Mandal Committee tumpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang pikira sirkep ang denga mahang ki thegarni kidukela ka tumaphan chitti malan kiron. Sikari get pen ram terang arong adak BMJS vaya to warga selam ka soya jok ram terang arong arada tum ningkang samse jipaklang pon. Karbi ML subject ingdeng sirkep aparman lo athui CM tuliram rong hang kangpupon. Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjuitha Birta ang tonpen. Patumi anikang sambor pai ki thoma pormalom NH36 atovar PD lai power block of factory adungalong NL07 R7309 skuti phana phitpen JCB abang patong run phira jok inut nobin chetri areng ahu ki sonanglo alangli kopai ki me borjan VDC chairman Rajbuteron lapen ari sanghua tom dipu pen hem ka chewang bomahut accident puchini dunsi areng ahu ki so tumaphan tongsekot pen dilai dispensary along an ponsi ki so tumaphan doktor tumaphan selang pon bomlo Birta ki rebdun long ahut ki awela hanjang lang sopen Birta pangdak pon Bisnu lekthe 365 News India. Karbi akhaita khaikang thim binong mithang pindeng sumpot lapen mithang alam ingcholim binong Karbi alam ansu se pangchu ponji aphan pura CM tuliram rong hangpen kebor-e ponsi school along ingdeng sirkep along Karbi MIL subject pining pen Charlie long ponpu Pini pai kreke thomarni Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Conference Hall along CM tuliram rong hangari deng lameda munjini si pua lothui pupon la so lothui tok bangatum hukur sing rong pi singkro Chitra KRB Mondor Teron Vikas Teron Welcome Teron Ronjit Hanse Sarsing Teron lapen Mikla Teron pi la so lothui kang chapon thu khoya sing Hanse pen khorsing Teron atumsi ingsiring chapon thu la solo thoi kang pupon along aluhi man pen CM tuliram rong hang EM MAC Karbi lameda mai phu hidina rong pi KCS amai phu Chandra Singh Pro lapen Karbi lo Charlie asong mai phu thang sing timung Simeon rong phar lapen kaprek man peng ge do tumanta chitong du News Desk Report 365 News India. So Karbi textbook alang ya chairman lo kursing rong pia kaike Karbi lapen amunjin laso Pini peklang lo lapen class 10 MIL kitab long ji aphan itun ariso jang chagli bom loga chagli ariso jang tom phala sawar sai pipon bo senili chuningli lo lapen simoy sinar alangli phan alang tum chupiduk lo alangli phan Guwahati tangka poisa pen cenglok ke tam ke wangabar sai nilida kong doan Karbi Autonomous Council pen cenglok ni lionan rap dum lo lasi monon vida me Nelitum Karbi Autonomous Council pen ke bini nili dolodak Karbi Autonomous Council CM monon fi bangjok le to sitame bangjok le dak CM man sitame imethang elamiki cetine ne da jephan up to University Karbi MIL Penseng Lok Karbi la subject kapil non Nelitum Nilisomar France language Mahamaya Constituency Habaralo Mahamaya Mandal Committee tumpen Chelangsi man ki do Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hang plikera sirke pamhang ke thegarni sewa sapta paman ponsi dong muka ka habaralo ki the rong pia rong arat phan bang pharoi si ki du ke laga tuma phan VDC chairman ari deng pen chiti malan ke ron pon lason si bangso maya long man peng ki do Rajesh Teron VDC chairman Biren Singh Teron dong muka municipal board chairman Kursing Timung Dengaon Lems chairman pen ingdeng man peng ki do tum chitong dun si Maya di pidun pen bangso sewa sapta paman pon along chiti malan ron pon ing samjin pen mai pachun pon dong mukak pen Birta pangdak pon Ruby Singh Hanse 365 News India. CM amaha kethe Assamese and Karbi Pini bangke sewa saptah so ideng do silaso program atai pen Pini ki jutsi lo lasi Pini bangke amtodoya pulaso CM Amen. Mangatek Pachethang pensi Pini bangke jutsi program lo amtodoya po lasi ladak bangke Nelitum Mahamaya Mandal
penceng lok itu di dah BBC chairman do town chairman do sipini radang Nelitum so kado ka piasa bang ke Nelitum apa force so bang ke ponji Pini bang Lakha Crazy lang per MSC constituency angkang National Highway pen kachikoinot Sikari Gate pen Ram Terang Arong Adak PMG SOE towar ningkanisia prang kasilam kimewe derajok mesen pen towar kasimar ponji aphan contractor Subhas holder aphan hawar arar atum pen chuning ripon bonta contractor bang rong arar alam RDP pon pesi towar kasimar patang ponsi ningkanisira achitiman pleng lang pen towar kahenwajok rat kacheleng sungnanglo towar kaheno erajok raratum pen apong bokolia PWD Road Division along Lamhoy Palesi Subhas holder abang ajo jirloapor mado abang puta thekdun long leapit towar ki gathak arlong kier nang thok prichot pusi ratpen akoy pipon Puthal dap raratum pen towar ki bagajo arlong ke thok theklong si ningkang samse chipaklang pen puthot bokolia PWD Road Division asai kamatum towar nang langpen mesen pen towar ke silam aphan contractor aphan unangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum penta lapusun sai ke klan ke sai oya contractor atum aphan lang pamenangji pusi hawar arar atum pen chuning ripado pon Naglasi metel arlong kang arlong halabangso ta pudun lo nang ke cheng hu sitame metel eri kisuman atum than lo ala klembo matum than lo eri kwana phut nai pumayu laso sitame labangso aputa pa pleng pon pe delo lasi metel ke thok sitame pang arpon weng pen ajok si kahenu lobon puta Nelitum mat hapon lo lasi labangso ali bang nang siklem thu pa me nai pusi Nelitum rong arlo penke mat hapon lo apen angsong la council long cari kon bamtum tami angsong la council chamber atum mate in charge atum sitame labangso ali nelang pinai pusi Nelitum rong arlo penke kachuning ri padulo Pai ni pai cricket top arning dong mukak hospital mate sekechelang ahema thengno Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ningkan pikebra serkep ke chok mahang ke thek arni Pachethang dunsi Mahamaya Mandal Committee BJP atumpen pater piponsi dong mukak hospital mate sekechelang ahem athengno along kepangdak dengpon Bangso kepangdak kedengpon along Chetongdun OBC Morcha Maipu Biswajit Mazamdar Chunbang Bidya Poti Gupta SC Morcha Maipu Dulborwa Chunbang Sanjay Das atum Chetongdun si Bangso kepangdak kedengpon along Misenpen Pachunpon Dong Mukak Pen Rupi Singh Hanse 365 News India Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglo arni game kardom